Hanjang lang so along long ege som ning kan ke thom pleng dera phita 100 bedded sekelanga hem kim ke det. Karbi Anglong life pen chai book sangsuki kampul horitana rong an kahumri dam. Ingnar katengkheng ahut penanso apran ke dam nang joya jok kapang thirji aphan abar sai kabe asomaratum amhang chelang prong. Kaching hon karbi solang duara dona phan setami nilhin pen adap ki me kardomang pachiriklo kardom. Bini Adap Abirta long pen nili sami Julie Bepi nonarju itha birtang ton pen. Keramtang nikan suri hinira Great Roxy anikan. CM Sarbananda Sonowal long ekesom tekang 100 bedded hospital pinirni anta kikim kerang kapatang pipedera jok ha dagararatum ningdu kachipi. Bokajan subdivision angkang Hanjang langso along 100 bedded hospital kikim Punjab Hanpura Keramtang Surihinira Great Roxy aningkan aru achiklo niphai Roxyarni Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal arideng pensi long e somkanglo Bangso long e ke somahut KACCM Tuliram Ronghang Bokajan MLA Dr. Numol Momin Pendanglok Ongdung EM MAC atumta chetongdunlo Sitame isi ningduk meme abangke piningan ta ningkan ke thom pleng data phita ahem kimpon pedetlo Tebon sitame kamang hume me lamang ke lahen lo je pini ningkan ke thom pare lo lan pe na phi sitame la along e som chot ansi ni tum thek long chot lo la siladak tebok tera ara tum pe ni tum phan bahari ya pressure lo la so pe na jok si pini ni tum nang humri thu lo la si puthot ke the ge ding tum la bang so lam puthak RDP ponra la bang so civil hospital bade se kechelang ahem 100 bedded ladaki kim pipen dak bukayan subdivision arada tum tame our cycle long ye phan kehlo kidam lok plot ye phan athema non sonson jitu ili tum ke thek dam long lage non pirthia dang long labang so covid 19 labang so kiso sitame penanga tum ke jak tum ke dipu medical college an si dam na ko ritilo non ladak jong si labang so hospital do ko kasonte ladak si penang tum chilang long popolo stabe la haya war sai ka vedet penang jok si penang kisung katora duk khitan lo kasi along le sitame chiri pharoi si lapu la camera person bhaneli paklang phan lingri lo la chiri pharoi si sufficient along le tadak do kasi nona bangke ladak nakik kemia tung koson malan vel la lamang ke la si non ajale punon labangso prabjin ben labangso 100 bedded hospital ki biye phansi dagarat to ben chuningri Jongdame hala bangso long e ke som arni Hanjang langso ahawar pen danglok tebok terai ahawar arada tumke ke sokyun e ahut akihlo dam jokplot pen ladak amatsi se kachilang awar sailong pupusi ning arong chipi rintilo bonta nona bangke long e sumlok pen ahem ki kimjia phana bangke ame namunta ki en2 there da jok hala dak arada tum ning oisi sasonsi dokoklo Radatum ke sokyun e ahut matha parsik ponra tin karbi anglong pen puthot bangso se kelanga hem kikim kerang ponjia phan kengkam chijor thunang pupusi radatum kachuning ri padupon Bokajan pen anantera karbi anglong live Karbia phur ki molong ha I amen madu aphan setami chi irpon kartang puvoi phis setami non puthot ha I pirthe na hachi therapy nang the nang dingsi anso se raje bolon lapen penan nang dokok pen amethang ajang kachelong pon tuang dengan lo Karbia phur ki molong koson si ha imu arnam ki manma kopia potsi botor ki kor donang kokma lapen pinpu atum jakong du positami methang aja kong chepang bodet loma lapen so arlo atum akisong aputha aphur ki mu phurdam lote mekri bu phru lapen ningduk meme anparta ha imu aluna porom pen lun lote non puta arvi nangjang daditi Karbi aphur ki mo ingthum dam lote ha imu amenke madu atumta chi irabang avelo jongsi chi irabang phi aling setami pirthe kahachi dona chithi thi hegji busi hako benta ifisar phusar atum jethan bomlo lasinon puta madu akar beatum setami ha imu amenke chi ir haibang vedetlo Kardong carving long life kelang arat tum tuan. Pinin tum carving long life pen ladang nang kumri chenglo sansuki chai bugarong. Labang ke
nongo district long si litum karbi atum hakku pen dak nang acha bochi jai lituma long ri long lang litum bang igeda lo hasut pen selang litum dak du koklo chai bu sansuki rong lo take huri tero na rong budak tu ladak hadak okreng along kunduli rong hang along okreng along urun kuma rong hang lapen dalimi rong pharpi alang litum kong air mate alang litum ke hadaka arong asar lo alang litum usu cepathelo bangpli cepathe dera phi alang litum akibisi alang litum cepathe hut alang litum ha iamen I pondan tai litum ke ha iamen ki ir ke tang posil litum karbi ko ki mulong do atima long teron ben ha imu kacetong alamu ke litum injin sudun meme mate munti dam te litum mekri bu pro alang litum karbi ko ki mulong ke litum matha dam purute litum non am da mi chum huriti ta hala sut ke ha imu amen masih irlong le atima alang li ki thi hut arong che bo hut alang li simesi ke deng la puson si monon fikar Pedherure siningure tik ke nilimen masih irlong le mate bangbe pusi alang le simedo lasi lason hutsi alang litum kundilu rong hang arong amekar mate arong asar urun kumarong hang la pendalimi rong kapi alang litum lamang so alang litum kong RTBC amer mage ha i cir pon derlo lapang so ki cir alamu ilitum karbeng long life pen ka chini jam dam si facilitum dam ilona Kom mati dente alang ha ia menang iri puti ke wang we te wang kan nang pen ti dam rapet nang ku sini tani puro lasi ai ke ha ia men irdet pen akiti adap si surong wang apor si alang ti wang amang tek der pen halasu George Milik sitame alang li chairman do bom hut la pen forest EM do bom hut si alang li tum lamang so alang li alam muar julong si ha ita pe them hang theklo amen irbang dolo po alam ar julong si alang li pan sitame cycle sem panong lo pen taka sabu sem pajir lo la si non bang ke alang li nang thenang ding lo charli thekser lo pau korjang lo la pen non alang li achora lok ta dolo la si non ke alang li tiron hem sinangali lo la si non puthot hai pan le litum karbing long like kana jina halang li hello hai karbong kadom kadoi karbeng long pan am sekali pan ahok lo cycle lo kilo XM jobom lang bon lo sohot hai kalang lo so ni pan kilo tangka tanang pa kang lo tan alang lo nang tu tu ni bahai ni tum dai ahok lo dek long li pinang ni som amin ki ir tum kana lake ni sopulo Bonta okereng kanduli rong hangarong asar Arun Kumar rong hang lapen dalimi atumpen osomar bangpli angbong akibisi kachopathe ponbong mate chiklojon sirkep kechokahul jothom jopli ke asar piabang aduk do vodlo lapen kong era mahang ke theknan ja poramatsi lidera phita oso abang jejang jededlo api asar bura abang sangkelang dama hurabang ke laso soamen ke ha imu pusi irvek nang jipu sang taralong nang ke klang rogajok asar pi hai ari dengalong honjeng kok det pen ke damtang ningkan pharo sir kebra trok sir kebra hini aningkan phaiguni achiklo ni phaithom keb arni ada por phai trogra chitimsi ha imu amen pen biurthe nang hachilo laso arni penangan tomon arve ke thedu ha imu amen ki ira puthak rongbe rong thak penangan chethang plubapi kanduli rong hanga soratum pensatami ningkan kripli anke ratpen sorplotlo kadu ka beatumta labangsu auso achithe thihekji pusi penangan araratumke ningjeren ha imu amen ki irabang do etlo pu abirta ribdun longsi abarim forest em George Milik lapen ari sanghua tumpen humri damsi tangka lapen cycle pajiro tekanglo laso phi penangan aningkan ha imu nangke nang dingpen school college etami low charli dun thulo lapen achor alok setami chiri dunpen sunil teron inut chaibuk sangsuki hori teron arong ami karaphan penan dokok pen non alang litumang bong amithang ajang setami kachelong angdeng nangkili thu anlo labangso abirta puthak arjudun longsi ni phaingkora sir cap arni jirpis group
along lunsepi mosomi bepi lapen ari sangho anparta Karbi Anglong life pen setami chaibuk sangsuki huri terona rong an kahumri damahut hai lapen asar piatum pen penaan alam cihu ciput padodam dena rong pen Bikram Teron Karbi Anglong live Numati Mondal Congress Asahe Malong Mondal Youth Congress Atuma Phan Karchomai Kapado Karbi Anglong District Youth Congress Committee Atum Kapin Khat Ateng Kedamtang Pai ni Phayengkora Sirkep Ani Parokwa Along Kedo Numati Constituency Congress Asahe Malong Congress Ajakong Kache Pherang Japhan Lapen Mondal Youth Congress Atuma Phan Karchomai Padopon Numati Mondal Youth Congress Committee Maipu Mongol Singh Rompi Kachari Pora Mayalong KADCC Pachun Maipu Ashok Teron Aluhi Sarpo Aman Pen Chetong Dunsi Kibangji Lang MLA election pen Chenglo Karbi Anglong District Alu Jasimet Numati constituency along Ansose Congress Ajakong Kachapangtang Thekjia Phan Than Paripon Lapen Kebangji Chitia Chiklo Niphai Pho Arnipen Numati constituency along Kedoan PCC along Kahomri Damjia Phan Sitami Pin Khatpon News X report Karbi Anglong live Habit ingnar kateng khenga hut kopai ke lang nopen apran ke dam nang joi tikok langso ke hai ke abarong amekar sarbura milik pen achor phudang ke apia to maphan non kapang thirjia phan tangka maha kaduria jok asomaratum amahang chelang prong Volongko maji pen kahelo kilometer ner kep sose tikok langso ke hai ke abarong amekar sarbura milik pen achor phudang ke apia tum ke damtang pai ni phayengkora pho arni inglong sok Rit ki Honda mahut habit ingnar kateng khenga jok kopai ke lang nopen penanso banghinita aprandam nang juilo la soalan karjulong pen ingnam rai ko matumta dim an humri damlo seta thanga kerap ki pitekang kedara jok non karbiarona tang pen kapang thirasai ke klemja phan anta tangka kawe kapamotekang rok bang pho osomaratum ang bongsi amahang chelang prongpranglo taring koira phoju habiding nar nanglitum masar pisa bra phan rit ke hon nam pomat pahino daga fit nanglitum mane koson lakam pini nanglitum pami iklong le dat pu ko pia joini sin nanglitum pami ik thek the reklo nilitum ge kiduk pomat tangkam ha we joini pensi papleng thek the dal mane pachun long le lang non anta si nanglitum te la Karbi Anglong autonomous council ba Karbi Anglong arathan ko pini kachuning ri jia sondoma ba chuni pini chuning ring tungma alamang la sonlo nilitum abangke kisung mati lasi pai niliputum che waju ya joini pen nilitum ta kiduk kisung ko ani ma nilitum ta cholong thek the joini lasi ki pachun je phan ki hai punai Omar tu susah sar la pen la tuliram long hang sar tahan sinang li tumbang ke kerap kacha hanggang tung sonjalo ba kalang sa nang li tungge ko so constituency lo ne Singhason constituency de yong si Karbi Anglong long non chari bom ACMEM pen la pen ke thegi ding tum yang si nangra punen nang li tumbang nang li ning sam ik pik po sonjalo ba nangrap sonte ning sam pik po mate churu parpo pialo sa ta Alang litum pherangkia thengno kachuning ria tengke kaikke amar rat kidu kisungalong tongse kotpen kachirap chitu kipidun vera bangphu KAAC CEM tuliram ronghang lapen Singhason IMSC mate KAAC EM Amar Singh Tisoatum nilitum kisunga porahot nangra basonte nilitum ning ing sampik jipusi pherangkia thengno kachuning ri padopong Volongko maji pen Belson Terang Karbi Anglong live Diphu mithi phangalong pen inut serup lapen mobile kahwa bang phwa phan nep ing nangsi hem kangsam kibeng cheretu rabatu nanglitum kenang sora hormu hortar jongsi jinghonduk pulote pini pera matsi chirim chibi pame ignon athe normalom diphu arong supiarlo kanghu so atum kikrung dir darajo nanglitum hormu hortar komantu tong kanghu ponchiloni chipu thekhe lasi kachere lapen cherok topen kidu kenang sot
Nili tuma pherang kepen birta kelong duna tengke kedam tanga chiklo tara langso habar longri rong hanga rong along edong na hema hem phuatum amek kejang kleba porahut sera arnan rup alek humni android mobile lapen tangka inghupi ponder laso aphuthak kisum ke phovek ahem tunatum diphu police station along lamhoi kipidama tengpen IPC 380 lapen 137/2020 alamhoi pabon ponsi kiritar lewasai dengphitlo Lapuson aporahut kanghu pondet a mobile hini IMEI ta police atum pangsip dunsi diphu mithi phanga longpen kanghu pondet asera roba arnan he hui pen inut akanghu aphan neping nanglong cheklo Kaching nanglong chek abang phuke Hawar Kehat police station kaparo jaljuri asor karlitang Joyram Sargeria sopo Anil Sargeri pusi pangthekpong News report Karbi Anglong Live. Akiropa jironang li tumaphan apor chipi pen birta ke langpot. Pina birta ke lapasi kang tonik lo dome thakme arni ki me.